khawvel buoina le harsatna khawpui kara leng ei ni leiin, indanga KTP Day hmang angin, vawngtu dinga ruotna kum angin, ngir hmasa tak a nia, ei pastor-in, ei ruoi ting le, an Pathien thu hrilna mani mani, hun nak ka suklang ta chu lai bawk suklang nawk ka nuom a. Tulai chu Krista ṭha palai ti tieng pang hin ka lungril lang nasa khawp el a. Chuong suklang nawk ding sien la. Ei thupui tak, KTP motto, Korinth hni, bung 5 chang 20-a. 20-na char char ka suklang ding a nih. Chuongchun Krista palai kan na, Pathienin keini hmangin a ngen cheu a nih. Pathien le hung inrem ro tiin Krista aiin kan ngen cheu a nih. Krista aiin kan ngen cheu a nih a ti a. Lai hin tirko Paulan Krista aiin mihai a ngen thei a. Thaw ding chu ni ngai poimaw ti tam tak ngaituo ding a um a. Chuonghai chu eini ruol ram senga ei lo ngaituo dingin ka hang ditsak bawk a. Pathien thu thienghlim ei suklang chu an thuneitu nei chan chung senga tharin mal mi sawm pek raw se. Le ṭawngṭaina khawm hang nei chuong naw ka thu nei hlan lem ta raw se. Nei dingin thu zuk mi ṭhuoitlungtu Pathien hming chu inpakin um sien la. Ṭhalaihai khawtlang le kohrana mi ṭangkai ei ni zie hi vawisun ni hin hang inhriet la ka nuom a. Eini ṭhang lo chun, ṭhalai ṭhang lo chun khawtlang le kohran hi a mawiin a hrat thei naw a. Chuleiin chun kohran le khawtlang sukhrattu ei ni ang taka vawisun KTP Day hmangtuhai po po hin lungril ngaituona thar siema Pathien ram ta dinga nasa nawk zuola inhmang dingin ei hang infiel a. Chu le inzawm chun the 33rd General Assembly 2016 khan KTP Day hi kum tin October thlaa hmang ngei ni sien la tiin hotuhaiin an lo sukthluk ta a. Chun hi lai Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Saiphai Unit khawmin flag hoisting hai neiin program ei lo hang inser ve a nih ti kha ei hang hril hmasa ni sien la. Pathien thu thienghlim tiemin suklangna nei tih. Thuhriltu bung 12 chang 1-na chang. Ṭhalai nihai chun nangma siemtu che chu hre zing la, kumhai a hung hnai a, ni ṭha nawhai a hung tlung hma le. Chu huna chun annia chun inhawitina ka nei nawh i tina hun a hung tlung hma hin Pathien a thu thienghlim ei hang tiem chu i chan senga mal mi sawm pek raw se. Ei hril tang chun ṭhalaihai ei vanglai, ei hrat lai hin kohran sukmawitu le sukhmelhemtu, sukhmelhem theitu ei ni lei hin ei hringnun hmang dan kawng iengkima fimkhur taka ei hmang a. Kohran sukhrattu khawtlanga ei hmazawn senga ei mawphurnahai tlak taka kal ei chawi a. Ei ṭhat lai niin mi siemtu Pathien hi ei hriet seng theina dingin a thu thienghlim ei tiem le ei suklanghai chu i chan senga mal mi sawm pek raw se. Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl KTP Day vawisun nia hmangtuhai po po hin ei ṭhalai sunga inthuruolna ṭha nawk zuol a hung pieng suokna ding le kohran innghatna tlak ṭhalaihai ei hung ni pei theina ding le Pathien ropuina dingin hi flag hi ka pawt phar a nih. Pathienin ropuina chang raw se. Lalpa chunghnung tak mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i ṭhatna le i felna, i zangaina vawisun ni chen kan chunga mi suklang pekin kum 2020 KTP Day Lalpa hang hmang thei dinga hun ṭha, hun lawmum, hun thevang tak nangman i mi siem pek leiin hming inpakin lawmthu kan hril che a. Kohran le khawtlang sukmawitu le sukhrat theitu kan ni zie a thar takin Lalpa mi hril hriet tharin chu mawphurna chu hlen pei thei dingin hriselna kan mamawna zawna hriselnain min thuom pei ding chein i lunginsietna kan ngen a nih. Keini hrang naw chun Lalpa kohran khawm a mawiin a hrat thei naw a. Chuleiin chun kan mamawna le kan poimawna le Lalpa kan hmabakhai thaw pei thei dingin i Thlarau Thienghlimin mi keihruoiin mi umpui tlat ding chein lunginsietna kan ngen a. Vawisun KTP Day hmangtuhai po po hin Lalpa kan unit sunga khawm ni sien la, inthuruolna ṭha lemhai mi siem pekin i rama hrat taka kal kan chawi pei thei lemna dingin Lalpa kan hmazawn cheta Kan theina chu inang seng naw ni a, kan theina zawn senga Lalpa, hrat tak le hui taka kal pen pei thei ding, kan lungrilhai thar taka Lalpa, nangman mi siem thar pek ding chen i lunginsietna kan ngen a nih. KTP Day program vawisun nia kan hung poi hu, nangman mi hrepuiin mal mi sawm pek ding chen i lunginsietna kan ngen a. Keini lai chau el ni loin Lalpa, Kolasib Presbytery le Headquarters tieng inthawkin Lalpa, ṭhuoituhai po po ta ding khawmin vawisun ni hin kan ṭawngṭai a. An umna hmun chita Lalpa, vawisun ni hin Thlarau Thienghlimin kan thar la. Ṭhalaihai an enkawlna kawng iengkima Lalpa, lungril ngaituona thienghlim tak neia hrietna le varna an mamawna zawna hrietna le varna inthuomin Lalpa, ṭhalaihai ṭha taka an mi enkawl pei thei lemna dingin Thlarau Thienghlima kan thara umpui ding chen i lunginsietna kan ngen a nih. Vawisun nia Lalpa, i lunginsiet taka mi ngaidam dingin, chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen.